Welcome to Babul Ingti Village, established 1974. PO PS Samelangso, PIN 782441. Jo. Langtha don marli atum, mane la Samelangso ahavar lo de. Labangso Babul Ingti Village pu labangso arong di jo, Kangramso kali. Atovar ta lahenlo ho, kedam kevang atovar ta. Lasi BJP asorkar atum development pu kachipu abangke langtha jo. Lasi signboard ke lalo mati di ho. Lake jo. Lake pachobai pu kalilo ke. Ke ladak pen abangke labangso arong kechenglo, kelut nangji atovar ke lahenlo. Arong helopik lang, mane dam un-edetlo, nelitum ta kevang lapuson ali side detlo. Aroi nangkepar kadokave, anke lapu-an ke rong aber dolang, lasi neli nangpaklang ponbompo alam abangke lalo. Jo. Ilitum Karbi Anglong keduk kelak atok ano tangte chijinso meme mama. Keso ke-un-e ke lake peja-e pen loklo alanglitum kachevan ke labangso arong asor ante ho. La Babul Ingti Village hedi labangso arong asor ke. Peja-e pensi cheponpo labangke ho Samelangso ahithi along anlo alanglitum keso ke-un-e, so-arlo atum tongsekot ajo phirlo keso pen danglok. Kaprek kaprek akeso sitame lapusonlo ta ho alanglitum lahenlo atovar lo de. Don marli atum, lasi ladak pen ke neli kedam un-edetlo. Helopik lang, non abangke nelitum dak asap o sai dochet lasi neli kevang chot. Lahenlo don marli atum de.